Basathe gqolo ukusweleka abantu kwiindlela zeli. Sithetha nje bangamakhulu amathandathu namashumi alithoba abantu esele beginywe lulwamvila lokufa kwiingozi zendlela kweli ukusukela ngomhla wokuqala ukuya kumhla wama-20 kule nyanga kaDisemba. Eli nani lehle ngomyinge oyi-5.7% xa kuthelekiswa nonyaka uphelileyo kwangeli xesha. People dead on the road. It's not a small number. Just in December, in this period, we've got 600 people who perished on the road. Perished, gone. So we can't be happy with that. We want those numbers to go down. Abasemagunyeni bathi iyaxhalabisa indlela abaziphethe ngayo abaqhubi ezindleleni. Oku kuzana njengoko bengaphaya kwama-2,000 abaqhubi esele bebanjiwe ngamatyala awohlukeneyo. It's alcohol. It is also fatigue and speeding. We have seen a difference in this year that as opposed to the minibuses, a number of accidents have happened with a single motor vehicle overturning with 4 or 5 passengers. Nanjengoko usuku lweKrisimesi sele lufikile, abantu abaninzi bajongise imibombo kwiindawo ezahlukeneyo. Lo mqhubi ngomnye wabo. Ubenelishwa ke ngethuba imoto yakhe isitsha kuhola u-N1 kumantla ePitoli. Kodwa ngeemfefe zikamdali, yena nosapho lwakhe baphume bengenawo nomkrwelo. We're heading out to Kariba, so looking forward to a long holiday overdue past COVID. But yeah, I was traveling with my wife and daughter. So yeah, no, that's the holiday plans gone. Nangona uMzantsi Afrika ujongene nomsinga wesibini wentsholongwane yecorona, loo nto ayibathibazi abaninzi ekubeni batyelele kwiindawo ezahlukeneyo. Corona is everywhere, guys. Even if I stay in Joburg, there's still corona wherever there is. So we just have to comply and make sure that we follow the rules, and then I think everything will be fine. Ukanti lehlile inani lokusweleka kwabantu ezindleleni kumaphondo amathandathu ngaphandle kwelaseMpuma Koloni, iMpumalanga neLimpopo.